Buenos días, querido diario. Mi nombre es Carlota. Aquí estoy con Bandido. Se llama así porque las manchas de sus ojos parecen un antifaz. Y bueno, porque no para quieto. Lo adoptamos cuando yo tenía 5 años. Mis papás están separados. Ambos me quieren infinito. Disfruto con los dos un montón. Aprendo muchas cosas con ellos. Ayer mi madre me estaba contando un cuento y entonces le pregunté si quería que le contara mi día con papá. Aceptó encantada y empecé mi relato. Papá me cuida siempre. Mientras desayunábamos, le conté cómo aprendo en el colegio. Además, disfruto mucho con Julia, que le fascina la ciencia e investigación, y con Pablo, que de mayor quiere ser veterinario. Son algunos de mis mejores amigos. Esa misma tarde, papá me recogió del colegio y me llevó mi bolsita con una suculenta merienda. Le encanta pasar tiempo conmigo, así que fuimos al parque a jugar con Pablo. Y también, en casa, montamos un puzzle, que no le faltaba ni un detalle. Como le encanta cocinar, siempre hace mi tortilla favorita, con jamón, queso y tomate. Hago tantas cosas que tengo mucho apetito. Para acabar el día, me cuenta un cuento y me duermo muy feliz. Pero estábamos en casa de mamá, donde me dormí pensando que mañana me esperaba otro gran día. Mientras las estrellas brillan en lo alto del cielo, sueño con gnomos y hadas del bosque. Cuando volví con mi padre, se interesó por mí como siempre y le conté mi día con mamá. A mamá le encanta enseñarme actividades. Entró a despertarme a mi cuarto, ya que nos esperaba un día de campo estupendo. Fui corriendo a comer un suculento desayuno de fruta, cereales y leche. Tenía que coger fuerzas para una mañana aún más divertida. Mientras Julia venía a casa, paseé a Bandido. En la fresca hierba del campo, cogimos fuerzas para disfrutar de la tarde. Comimos sándwich de tortilla con jamón y tomate y de postre fruta con galletas. Jugamos un montón y en el coche hicimos partidas de piedra, papel o tijera. Tras la reconfortante ducha, cené y me acosté. A ti, querido diario, te confieso que soy muy feliz.